Hallo agus fáilte gus 3 uur podhrúlaí. Áitis. Prògram san luchd-obrach, olanich ha gamas í dríoch gan an chickisc, agus go deire do ghine sa bí ag go bhfuil an phrógram to bhí na Gaelic. Ar scach prògram bí mise Gwen cóirich í neach a han sasan an phrógram. San tréis seo clunne sin bhil luchd-obrach gus ceannacht an Bun-sgoil Shlèite, ula nan sair eolaichin an an difar húsparan. An sa phrógram seo bí mise cóirich í Katie Wight. Was tá sé sin nach ísúin bicin mit a dúin hín is mar a hána cusa go hiicas. Well, ruchig mí agus chaim mí hócail anna cí bréchtain. Agus bha sin ina sin líon teolach gus a rúma h-òige. sé ethnologist a bhana máthid agus bhai a crunneach ag scéalach in is áireann is mar sin is a háirsnach anna cí bréchtans mar sin. sé sin táiseach gás sa Gaelic bheis na brín Gaelic rúm sa stay. S féime mí rá go rúma se go má rac agus bha a brín na béirladis fatan túl. Ach bha Gaelic acham nuair a hánig sin núl géit nach ró comas uavasach má lavarst acham. Agus stochel go bhfuil céinach a tín Gwen. An lá a nach go bhí ag Bun-sgoil Shlèite ana inar Níon Neánach a Canada nach ach an léid an scoil an léid díobh ach chaim mo fantain mi chud is mi hín is mo fiúid as deacha sin agus bha se canan sin son an clás is sinne agus ba mé na clás a seach agus an mis main sin go an clás a sinne clás a sia. Mar sin chaim mi stéir sin agus bha teacher go má láitir a hebh na Gaelic acin. Agus hánig an Gaelic acham sa irt go má lua féime mí rá get a bhaid go má deireh go ag an toiseach a bhí fioch an Gaelic a bhríon fat na húne agus go deire sé sin a bheit ise a coid ar a son a stéir sin. Mar sin bhunne sin chaim an art scóil roimh Gaelic an hin ach féime rá nach ró uafsach mór acham sa Gaelic nuair a bha mí na miocare. Stocha nach eil sin ró nniu ábhaisteach ach chaim mí núla cí bréachtain son bliana bhfuil Halifax an actually in Halifax nuair a gach mín scóil agus bha mí go mór an sás an na rutain cultarach a hebh na Gaelic really ceollas partíin agus rutain mar sin agus ha mis main sin go fach go mí gré páist go bhain is bha mí gaúndrin go mór is mar sin nuair a hánig mí núl thuis mí fantain an áitedul go olthaí glasachú farú áte acham a féthe faram a dhéanana sociology nó ruta mar sin chaim mí a Sabhal Mòr Ostaig agus gurich mí anar san dábhliana agus hánig an Gaelic acham mar irt go mór an a hin a nuair sin a núl go olthaí urrainn agus bha sin uavasach chéin má agus bhunne sin roinn mí well si postgrad a roinn mí anna bhí chickisc agus ar san an ídin ise ag an idir sin a hebh chickisc ba míad chickisc ag na fésin ar san blianachin agus chóir sin dúm go mór chóir sé dúm a bhí mes cloin agus mar sin charuas acham díomh mí géad genus agus fa mis meinicha well ha clown a cóirte dúm agus a mis meinicha bhfuil chickisc cóirte dúm ha Gaelic acham mar sin chusan nach déan mí sin agus ré mí agus gufábharach chóirte dúm agus be sin how maid. Well, chanín sa gas mí maid charó fu is de ag an toiseach agus mar sin chumiadul agus thuid mí bliana fróbí agus bheit sin ddíireach ag táiseach an prógram próbhí a bheit sin. Ha mis min soch an darna bbliana sé dáhílas a céhir a bhain agus far an dúrú ddíireach thuúrú áte agus thuid mí gníin is bheit sin na gopracha goach uafasach má gás gas go na pàrantan ach am na hin ag an nám fa iad san ar a glúasad sias a gníin na inar níos stocha céhir bliana runne sin. Mar sin roinn mí an bliana fróbíacham ag sé cros na cíise ann an gníin a bhain agus sé init a bhain go scóil béarla agus fa bliana
uafas a chin mac mar san chiad bliana chóirte yw glan fa clas luch acam sé clas a trí búnta agus fa tòrr taich acam fa luchd-obrach cho luch agus an nuair sin gas gyrwa choma fa mi dyrach a fwrwch ewn son mis mae'n sin nystis men ich mi dich coig tiag bliana eile Wow. sinne agus saona sinne fa mi chicasc dírach anna hin. Well, an y cros na cíise agus an nuair sin goscail scoil Gaelic tebh na páisce an a dá bhílas a trídíag. Ba fósbíc acam sa bhíain son blian an yoga or fa baby acam an nuair sin an a dá bhílas a tíich. Agus gaf mi úne amach, is fa sin fuair chalhadas son gríiseag. Agus mar sin nuair a hánig mi ráis go bhórla an híteas an scoil úr atóiseach an an bhela bhór gannéin. Scanne. Agus apad úsacha go bha sin. En niste rá differ bhór fod a húsa bhí an init an míon scoil bearla agus nuair na gluasa isteach do scoil Gaelic. Agus gas a scoil sin uamh a chin lua. Och bliana a galáh. Déna príomh lesanna na thucu hí amach as an am sin. Bhí déisiir san dat an bí, bhí déisiir san áireachag, féime tú a bhí cruachal, or bha tód ann a bha gamad didh ag an toiseach. Harú policy, thug sin cúit policy an von an scoil éile ach bha toiseachag von an iad toiseach. Dhéimiigh sin córsnach stíochag, córsnach Gaelic stíochag. Ba sin an go ire ag cros na cíise ach garí chin demographic an scoil sin go mór na glua sin. Bha fás cho lua agus ha fás lua mar sin gamad didh díalacha gris éiad go practicach. Is agad bha na áireamh an a dúplachag an a bha mise ina hin. Agus fa sin bha didh, fé mi ra bha didh. Dhéimiigh, chan mise bha ag an stúd. Ach fa mi féching húlar a bha dulairt agus bha rómí as an skipa cheanartas nuair a goscail an scoil. Ach gaibh san agus gaine mar hítean, bha sin gamad didh gain. Ach get a bha didh nuair a hail gopar an scoil Gaelic ha siú ula ar an ráh líruitigan. Is agad ha scoil maráte san bí agus has córsnach scoil a maráte san bí. Agus ha mi sméineach tór difar seór a gaine, ha na hadaine I géirí difriiste, ha na luachanach go difriiste, ha sin didh uairanin a fiachin húla dunne cumul taliste ach le Gaelic ha mi sméineach fa sin ula ann ar son na Gaelic. Agus hook sin, hook sin an skipa cála chanin sa. sé Jo éisiampla a ha sin go bhfuil an fiansanach go ha sin go bhfuil sin ula a gopur agus a taring in an nún ráh. Go bhfuil sin cudéise skipach. Fiús mar nach eile thu go hé imimiigh nach rá héine ag stúd mar fearste ach go asú ula clúich páirs cútramach. Sa mí smíine go an cóópracha a ha sin annaprach hén cútramach an na scoil sa bí ach go définine an na scoil Gaelic. Fa a bhfuil bharach go hain, ha ísá cinir sin. sé téchas go hain. sé opar a bharach go hain. Is agad ha daine na brímí na gadasan ach ha barach na sin féime tú mar éis an plid an sa húla lesan is meineachad mé dhéon cánain. A bhfuil it dul tuic sin seo. Dé na dúlan cánain a hacinn ann san lesan a ha seo. Ha cúit ann le Gaelic, ha cúit ann gún Gaelic, ha cúit a tóca Gaelic am lua is agad ha a fiachan I Gaelic a hócail fatan túúl agus ha sin an gan na dúlain is bhú a bhacinn. Nuair a gas an scoil go mórí sin háisich tòrr mór a híine stay gún Gaelic san bí is deach go clas a hen, ha mis men sin gur é trés gach bliana chomhór a bheit tíine stay nach roiir a ví a scolári. Agus tíir se airhin a bheit sin a bheit tíineisteach. Ula go léir. Well, ik an táiseach nuair a goscail sin
va sé an stream a bhacin. So va stocha tríchit a tín stay, fi a coig a tín stay gach bliana. Ha mis main sin an cohort bevua a bhacin sé ochgat a hannig Wow. stay. So bhgóigh mar tríos cin ágad is sin tíisteach gún fachgal. Agus fashion agus an bliana a hannig an ochgat to stay, ha mis main sin goró sin ag lí. A sin Agus dúlanach an lucht. vai, agus Cuideach bha tóir Téilgeadh Internationalta acinn a bheit a coinnead son a chlán achcha a bhí a tócail canan éile, agus go maith tríocht bha canan éile acha ag an taid, is agad bheith dachanna nach ciú. Agus sí sinna bhaid a cointear son agus tharó mór an eolas acha ar a galig mar go bhíag. Agus ha mis main sin urrainn an tharó Téilgeadh a tic sin Décho deref uren sa hair san clown a bhí tócan na galig chanéine ruúta hen clown EAL a hineisteach. Is a go tíiste go scóil béle far a bhfuil thuúlaidin brína béle goúfilanta brína béle elsar an cléiche chanéine ruúta ha sin agus Well sé dú féin go he seo ar ha mé sméinnig glíí ha sin déchnach gur han galig glíí go láte as a sscoiltins na hinnetnacin ach sé minchan in na hain agus nu a ha ag sé a vinchan a nacin je hoáil ún guéid is dé nó as a choirs nach tú mína scoile sé dúlan go mar Jeffrichte ha sin dé rein síise mar fuasclaigh sin. Well, fa sin gomór an sas leis cordin an parent. Fa iad an goma teichgal gain, chud iad an tòrr mór dói a bheit socialte son a chlawn. Féiltin, partíin, son córsnach stéachag agus ha mis méineach nuair a ha duine a farach ing mar farst córsnach. Haid torsbarach teichris agus haid is a het beet gomór an sasaun agus jefid barach as. Mar sin van tef socialte sin goma cútramach agus cúteach an a ballavoer. Hanéel an farach an córsnach sin choláter agus son teolichen goma trí teolichen bheit úr gan a bhela cúteach stoch godanig het fóhall haris bei goma snok gaibh a bhí farach ing mar farst córsnach. Cúteach va knack va offer lesaí ach in va counter an skol. Va isise a gennne tòrr mór a hef klasich an galig son pàrantan, va tòrr choraman ann mar sin, va sin dun an signposting pàrantan go choraman son galig úsachach agus a brindú mi héin décho kulturmach sa va sin ik gin níd hoiseach a torst hanní rafeh gaibh ach jallah gaibh a rá dú ní a chlán agat san na siad, ní fast agat na siad ma ha úsa a gal páirst anna seo ma hausa a torstaich go galig, ma hausa gúsach na galig. Or fémi a chlán sin éiking, cha nán díadach son an skol a hai. Fémi mé dat hat a rein sin go mírvidach stocha, ha sin han skol agus has de gúsach agus ha mis men sin gé é brút go ma did a ha sin son film ter bhí na galig san arsinneoch. Go ma einsinneach Katie. Nus so ha sin hier sealig a thuirste a jólas aket sa bhí as sa bhela bhór gníin agus a bhí glúsa init go scóil galig agus na fuasclé na thug se bhar na suúchéin sin. Mar farste ha mis mí go bhfuil an cóopracha gur an roiach le knack agus cuman an pádan ta síle ha sin chócútramach agus go bhfuil cóirsnach scóla go ma. Well sé páircin stadfachas a mis mí gan scóil sa bí sé go bhfuil cóopracha go hesin nán fó túfa mí na scóla héin go bhfuil na stakeholders mar an beich na compáirstachin ule charing an nu naf cúteach. Ach thuú héin is den teolach acha goléad hafuir a bhelaór acail nach sinne ha teingel na sléite or hair tí hukinne seo mar ceanart úd an a scóléite a ha go maidefrichte. En jo sin ietsje aan een ballenwoorden show, ha sin an jimmel an Kennedys in Eilean Sgitheanach. So die go Jeffrichte se ha skolvo gaelic as vale en komt die skol gaelic an skire dugal. Rut a háisichen leis ha clown kolch figentil is het is ha a clown a show gema kolchrí a clown an a gnéiten an immer dói. Na fémelach gannach is mar sin airt hef na galig a hiad trút chiad lágam
Fa mi stay agus fa mi masad an clíche sa féhir san a dolisteach agus chuala mi díos a garagaid sa galig. Mi dhéon cadó it sa leine is sménig mi ó sí. Cears go leor ha mi tuig sin iniste is agad a heh cumas galig. Ha chumas galig fatan is arste san arsanneach gan seo. Agus tuiche tú, or, ha galig is stay ag tòrr. Agus ha as a bhela, well, scoil. as a cháirsnach, gúteach. Well sin agad dé. Cluiniú é agus hiú é i'r sainigin is hiú é sna bútin sa chóab fa sin fa chlán acab sa ra. Ní galig ha sin in na sainigin sé. Gerst agus fa cutbaid sin na cluintin cúte na brí na galig ag an til agus fa is agad mar sin ha sin gomá Jeffrey Sigain is ha uafasach má a bhí an an áte fa an cluiniú é agus san na chlán acam hín fa mi a géirí sin iaifsan. So mar sin fa sin párs gan an öfur a fa sin a tócail lorn agus cúteach fa mi géirí scás go rúmi ag te na páirceir san an a hóisiich mi haró is acam cuara se bhaid colach an a cóirle éile nó scoil éile nó scoil Jeffrey fa mi géirí an jóla sin ein agus go háid an cóirle far a bhéil barach an scoil galig sé rút a fa sin an na gnéid an uan an scás go sinne an scoil galig mar sin charó daine ile Jimimeolórn a bheit tuic sin an suocha gacinne. Fa síise an jimmel ach an an ball. Ba go deire. Agus an na cheá ha sin ar a bhí chomágó go bhfuil póstirí suas an rád. Ha mí ar an fón a fórstirí ha Bun-sgoil ann, ha Bun-sgoil ann, ha garas ann, nó rutan ha tín van a chóirle son a scoil ag mar éis an pléid na Eilean Sgitheanach haid sa galig. Ba féim acinne féin i dhéanú gain hín dénn fa acin rutan acin hín i dhéanú. Policy an galig rutan mar sin. So ha sin na buanach mór gása agus go bhfuil daine ile a-muigh sin le galig a ha tuic sin suocha film to bhíon na galig agus a sin a cóirstadium go suirin gá a bríní daine míon sin. Ag go bhfuil an jólas. Ach in inrid is agad an gona dúlainn chaníta an scoil bic mar sin sé agus ha mis go airging sé nach chail skipa mór agad ann an scoil mór ha skipa agad agus ha tòrr daine ha na sár jólaichin i'r cúspar is agad éan. Go má farsing. Sin agad dé nó go má jólach in na trá Eilean nó uafasach chéin jólach maths. Nó fiú facilities management is agad rutan mar sin ach an scoil bic sé úsa hen. Ha sád jólachin agad a mis na staff ach ha néile é chofarsing. Agus sé dúlan a sin gása get a hami sé jo chóda a hen an an dói or hami ag gúnsachug an tuafas agus Leisach ag professionta stocha nach roid nach roin. Yeah, sin agad dé a scás nach ró féim scás go cúte gin ann a suirin gá féinach. Sin go mai intineach a mis smíine ha dúlainn an na scoiltin bice mar sin agus go déad ha scoiltin na slugan na slíte an cúteach. sé puin go cúteach a hen cúteach nach chéil urit de luchd-obrach as na clásichin agus chéil urit de chodaman stocha a ha man gúirst. So Ciamar ha sin mar chorm stocha gan na luchd-obrach acabhsir so na bhí tucail skipach gan na dóigh Jeffreyste stocha. Chanín sa géit ha COVID a bhí uafasach an ha imime dói. Fé mi rá na céilhichin in iste a hasin déanú or suirin gain trí na géanú Eilean ha níon daine siúil san sin. Fé te siú is agad hasin dúach ha sin dúach a fónag daine Teams go matrík agus suirin in luchd-obrach acam céilhichin mar sin a dhéanamh cúteach mar éis an pléid ha iongeiseach composite acin agus an teacher a déanú céil le teacher éile a ha an iongeiseach composite éad ceann Eilean Sgitheanach agus han go Jeffrey sin nach go bhfuil sin uair híte éterein. Suirin gaibh a bhí brín agus a bhí brín ar an suochag ach go héin ha teacher éile acam ar a bhí an sás ann an trínig son úsachagur san chluich. Agus ha ar sin ula a dhéanú ar leine agus ceanlachin a dhéanú le teacher éile ha déanú sin.
bheit lá ann agus sé na míltin as na carichen a bheit na gúlainn a bhóa agus a bhí féin supplyisteach agus a bhí féin machchas a chlas agus go raibh dair a híte siúla inar níos nó inar fioran nó lihead son na lihead trénig ach sa lá hain ha barach corman stocha acinne as na scótin dúchail a bhí golan sás le corman leisa hí professionta mar sin. Agus mis muneché coirsnach Dúd a bheach go seo a thuh coirsnach ile thu go hí imimeigh ar teacher le composite ún go seach. A cha mar se muneché ha COVID a bhí scráil ach únú má hanig amach sé go bhfuil seir sa coirsnach a mis muneché ar leine coirsnach digitach stocha acin nach roiin chéine. Gúide a chaníns go bhíl mar fiús hanig ceannarstan ha sinne a cynneachig ann san ESG acin. Go má furusta as hanníú mór a hán ha sin go dhéanú go cunahach ha furusta gain agus haním dunne siúl. Ha mis meineach ag féime sin bhí féicgalach nach dían sin díadach or ha mis meineach ag féimeisiú cynneach a grí dunne Èilean é urrainn agus dhéhú tóras nuair dhéhú tógáil. Sin dhéh Bha mé hín bheitchin garit ará sa scoiltin siúil é na Hollandí cheacinne agus ámach reach a bhí an brain scóil agus an brain an buzz na dúine béce agus fécin luchd-obrach ha jo mór an colachris agus ha cho cears sa gas leis a féin sin. Agus chanínsa heh pàrantan chané Eilean an dóirt. Ha me sé géirí na pàrantan agus a choirsnach a steach san scóil. Or haid feiscead live, chursonnach bhíag agus fé mé ha sin hanéal sin ar a bhí cóirteúm ítear le COVID ar scás. Sé an go ruúd na bearlíonn sa sé bhíidir na ceolachan lí daine agus ceolachan lí na pàrantan ceolachan leis a chóirsnach agus hanéal an corman sin ar a bhí acin. Ha an ha da thuhain ha ar tor corman na thuirscín ach ag chearsteim ha ar thuirtar fanláh an chom UDA ha sin. Gobrach ach go définne bh coirsnach pàrantan agus luchcúram agus chucuteach sa ha sin. Well ha mé héna déna fiúir a chom a tíine Steacharson coffee is códach ma ha Katie mar farant. Sin go dé agus ó háda nada ó sé hanne mí dúid ar sanna bhí féinach gur san teich fó pàrantan agus a chóirsnach. An talent a ha ann sa chóirsnach agus an jólas a ha sa chóirsnach cóirsnach na scoilearan Ciamar ha chu príseáil sa chu féimeáil is hanéal jo jólas acamsa iad mar é an pléid lumain agus bíastachan agus difar seir sa cruomh agus ha jólas acam hané jólas dóin agus ha mis muinecha gnú gas tú dunne stay leis an jólas a ha sin agus an passion is a ha hiú sin sa chlán is hí sin isteach gan na chlán is an nuair sin dhéobh iad an fatahharach gas na ddíadach me se a chuid suas ar an Eilean Go téire ha sé dúfaoin go ha sin thu go hén imimeige sin ar leomhain agus bíastachan is nach gacham ha fís inol níteach gacham díomh go trang sa hair a bhí a chin garit agus a chláin a chláinnacham chu sonarí bra go mí sin na sigarig. So bha mí ar san féinach agus clúntin bicin bhuaid me join díadach scéalach na gasstocha bhan teolalas a tain mun imsacha géad a bhlád a mí. Well, niste fé mé rá hanne me se uamhasach go nátarach outdoorsí is hanéich go mí thuas a bhain is i de sahanne dú sían mar sin si ddíadach gurú is acam guró seo má ar san clán. Sin far an de hóisiich mí. Is ha fáling gaibh, is ha ceirst gaibh a bhí a-muigh, go tríoch. Agus sin far an de hóisiich mí. Mar sin chanéimú a bhí nat outdoorsman ar son a bhí mair seo. Féime tú a bhí nat dheochítead ar son seo a chud go féin. Agus chanínsa is náfíach iad an lésan a haudian Ostaig díadach a thuirt a-muigh. Hané úsachag ar an blád a-muigh ha sin. Féimi siú, sméineachag iad cimad a hau cléachcha gan áireamh agus a coint ar son na corman. Agus ha na corman ann
go deireadh chaninne sa cuideach léinn an luch úsachaí ód sé iad san a dhíse scucht détha iad san a gcuirí úsachaig le leo íse gucht détha a géirí agus ha mi cíalacha lí sin coinad oda go háris lína neoine ha na h-òige haid na stadh a gaibh san íse gucht lí fachlann ach mo choid is tú I détha a déanamh agus ma dhéis is tú dúa détha a brí ma dhéin jehann na beachgan agus sin opad acatsa a bhí tors taichrí sin lí garasan stocha choraman mar é sin plid mar a thuairstú ha chlánachaine ar a bheoglachgad lí bíostacan agus mar sin dí suirin gúist thuirt amach leat gon an áireamh so stoch go ré spotter chart a hán díadach páit áte fad an cuiread an bíostach ar son a bhí cointear clipboards ar son go bíad a chláraigh dé loragad sin na codaman a ha sin a ha cútramach an áte a bhí a plannig lesan míormhaidach Aisteach? chaninsa. Okay. Ga je meisjes een avondjoch, ga je er zo'n meervelig. Oké. Ha mi tuk sin je function. Gunne vi smuinige géid, maar een klas le ke her balle, a je smuinige kun cheat jacket eet een plannen lessen, díadach hokelas agus a goed as a ruún chluche no as a garig skole ach go é kodum a vi nas cruachele nas foskeltjes stoche. Nach le kerscho rieltach a húf mar a ha gehéanamh a bhfuil cimar a ha plannig ar son sin ma ha cimar a déna cíneach a bhfuil colonig na cheolasan agus bulan ag a curriculums mar sin. Well has si go ma forsnach lí an curriculum ar son sadváis chaninsa óid go trí has sin cuideach go cointear na skillan agus na skillan a dhéhhat nuair a haid a muigh cho cútramach cho obrachag a bhí cruachal a bhí resilient mar gan bíag go fisicach cuideach nó rutain a dhéhhat is an a bhuaigh go rilí go fisicach is go mis a cointear clán an lá ile agus réinead caran drochait lí rópa tarsin in avin bec of seo agus bhaid gur gan sléite go tain a núlíd so mi cointear is smainneachig céimar a bhíh muise a dionú lésan far an dúad iad an úsacha go ha sin ann an spórs Unrút is fi ha lumse agus hí se mar a jalavan has ku meesc sé ha clown dul an sas le mar fuasge geest problem solving. Gemaatrík. Hiú sin van a skeelchen ag na join vika am heen fús hiús klinge tú sin vupe a gewaarachgur sin govillet kuch dul an sasleis agus de tokal bredig gesúd ha mis smuinnig ich. Ha go jede. Aan en laverstoch ein nach begach akket sa glas. Sin dé agus ha mi smainnecha ha dúchormán cuideach ar sanna bhí tócail a chanan ach go nuair a haid mu agus féime mé rá an canan ach am héin a hócail I heh nátad agus a bríonrí pàrantan ile ag a bhfuil gálaigh ha mi smainte go bhfuil sin caran gabhann is a gcinealach gacinne pàrantan achgasan lí an tuamhas bríarachas a heh an féran agus a bhúr agus is ile agus ha sin Chai sin ar chail go íre chaninsa agus sé jojo chorm a hain nuair a hailmach a bhí a tócail a chanan sin. Tá tóir opad acamsa go persanta a dhéanamh sin ach sé sin anrút a bhíh ha me sé farach ní bhíh uamhas a chéad má a féin an gcinealach na sinne stracha is dé ar sinna bhí blian éiad a chanan a ha sin agus sin a hort rí na scoilearan acin agus go háirid na scoilearan nuair haid béig ach na neoin na sinne is agat goite géas an jo opí nuair sin chaninsa. Ach a heh plánachas na úsacha go muigh is agat táisiich béig chaninsa can rutín ba ha ag an níor thoiseach ha mistóíonú an leis na muigh ach seachcain. Agus plán ar a son. Matematic úsach má lítrachas ha an tuamhas ann rí ein ar an Italian ha Larach Líneann, Creative Star, Learning Through Landscapes, Tád mór mar sin, lí tád leisan an ann mar háas gaiidir sin díadach a hócail agus an nuair sin nuair a ha córstal a heh rud an practicach a bhí an muí or suirin ag an táiseach a bhí
Cara an icalach nuair a h-òige hanneal na céir bailach sin agat, hanneal na séideach agat, hanneal an whiteboard agat cimar a níú ach dhéanamh ann díreach tá sich beic agus cumadul Big agus cunnevalach stocha gus sin agat é. is nach bí Sin thula agat é. déanamh drochait le rápa as sa chiad lesanachcha. Sin agat é. Thug sin míasan misrá sin nachcha. Nuiste, Jamie Hewin sculptin ag nach il garig nó clatach nó an bhór úmhaach mun cuairt. A bheith le cearsco fudaiste a bhí géimsacha géad a bhlád a mú jaimsan. Bhil lús mún J an rá mór an códamacha an intonation a bhí dul an sas leis a líhead. Well ba sin an run cluiche héin ba sin a bhórchuid sé concrete ba pís beic garig ann agus rinn me se léasach le buin pàrantan sin agus chuir sin lúspáirt sa sta ann chuir sin lúsan ann ba garig ac in dul na hin ach hain is bheith ach gaia dhéanú le Joe Flanaig chaninsa agus doch go dhéimig tú rud beic a bharach gadasan áte san crunnechaig written mar clipboards sná paint calc clachan So rutin go má bunneteach stocha nach il go dúr sin ach sin agat é chaninsa agus bheith go más arafal gaine rin sinne mar trolí úsacha go muoi chuir sinne trolí úsacha go muir dóid na a bheith ména clás a hen an skipa clás a hen agus is sta ann bheit tá difer godasan mar sin is agat clachan lí arabhin agus na paincúns agus slatichan tois agus Rutin mar sin a gaiid tú cúd go féim so nach ró san húlatrip a bheith féchan dul a muoi a féchan ar a húlairte crunnechaig or ha mis méinechaig urrainn a sinna chur statid daine is agat how hútraing gus how díirech gan cúd yes how sméinecha gútain ó haine sasan díirech a fudacha stei. Tuki mí sin, so sé bhí déanamh rutbeic opair agus úlachaig agus áte chumal áte Gwen Chidam stocha go chumag so ha acat gach hair sonna. Yeah, ba sin fórsnach an gnéitin orfa park an agórisgain agus sé sinne ha tóir gan na sculptin ans na baltin móra a déanú coiad Michael Lorst a bhéal áte uaine fasgorst agus a bhéal áte uaine fasgorst a suringúta clechcaig. Brín dína parks officers ba iad an gomá taich go gaine brín rí Green Space Trust, Woodland Trust daine mar sin Fed iad an taich gút an a hen ba acin tóir operaíanú chur sinir dói ba áte teh an scóil far a ró crun a fás Woodland gomá bíc ach chóirse is a chléin ach bha tóir acin tóir skiplacha go dhéanú an a hen agus bha sin go tríic de raibh gain a bhí cumul sin glan mar gan bíag ann sa bhela bhór. Stelum an fiásanach go hacha Katie, chan jo mód an dalach ur statort a réit mé. No Skís stocha. Héitighéanamh Stelum sin agus gon feisin sin fuasglíon is suúhí an stocha ha dúlanach ach go bhfuil buanach gan uamsach mór únta sin. Nuiste mór an taing son brindinú a bheit cho intineach a bhí clínte mun na Jeffer Eilean agat van na bhela agus an dúich. Ach san cníocha chuidir gnáich in na dú ha mí féinach go a thula duine a Prògram san darút. Ún sé dé ún bhían a bheith agat san film te bhí na Galax ná teach. Agus dé ún fís chále de luch próví nó teaching ha úr san dríoch go bheith agat. So bhil beach agat na gatha sin. Ha mí sméineach a gur seo agus film treféan na Gaelig bahalim go fásin nus dlú cultar na Gaelig agus a cumul taich gris agus na corman sin a hort go na chlánacin. Or hannealach an sian is in se cultar agus hannealach cultar sian is in a chanain agus féimi sin an corm sin a hort go na chlánacin agus go bí misnach gacin mar luch professionte a rá sin gú látir agus go féim sinne úne agus taich glisise sin. Agus son luch próví chaninsa nu cuide gan ha úr go tíkis
Tóg a thula chorm a hiic thucat. Han je lisachit cáte veristú. Stelum sin a sin go meascipalta a cháirla ha sin agus go deire ha rutan a haar nachgah sa cíine go bhfuil seo fí hút sa cúteach a ha rutan bicas chum an bica nachgah nó céiste na dùil an urrainn bica nachgah agus dhéhú slí úd sealadh úd chum an úra. Sin go dé. Tá Tá sin ar a bhí go má fíd gása. Tap leat go mór Gwen. Sin agad prógram a thuún ulah. Má hain go ríos ga Katie a bhí cála réine dú. Má hain cúteach do Sabhal Mòr Ostaig agus cála na ggéalteach ar son an pod chrúla a bhuainechaí. Chúla sibh ceall bh skipa BA gaelic agus ceolta disinta ag Sabhal Mòr, tain gúigse, agus tain bhód de gíaint dirmid ag teilt media, a thug seo ula di chéile chu grín agus apar féirte na heice lúm sa cúteach. Déan cínteach go lein sibh sin go becáte bhil sibh a géiseach í ar pod chrúla. Agus cúnig can fúte bhar leinting ag atras pod ar féach na mian an sóisialta. Lí go bhéich cin ar beachcan le go anapadach má clúinte bhuaidh. Tapala bhí éistes an éisteach í atras, bhí a ná Prògram amach an ceann collegiaigh fan a bhí sin na brún dí Seánnaí Charity.